jotono chari kaham ang tabuk tangsa rezamung nai tongo amo releasing ya kotak fono rezamung ni mung khajora jeng ko ani tei khoroksa partner tak sok baijak liya o jaga haibono ang saijungno rezamnani jaitogo sayarong hakena karjati tai o rezamung 10 tariko release nai o masni ke norok kanan bagi reading by ready